Ya betul mau ya mau. Oke guys, nih kita unboxing dari Tokodel. Pakai. Apaan sih? B. Bu ayam dagu. Ada pati ya yang dalamnya. Pati ambil. Wah ini paketnya. Ini guys. Saja. Aduh. Ha. Halo guys, yeah. Ini buat bacanya buat ini itu buat kaki. Tolongin oi. Bedu injekannya taruh di mana tuh? Oke guys, kayak gini guys. Kucuk. Buat gas, buat rem. Cuman dia sini ada, aduh apa? Agak sedikit tikus nih, tapi masih aman sebenarnya. Ujungnya kayak ujung internetnya ini. Capek buka topinya bye. Oke, gini guys.